El sueño, por Sor Juana Inés de la Cruz. Piramidal, funesta de la tierra, nacida sombra, al cielo encaminaba, de vanos obeliscos punta altiva, escalar pretendiendo las estrellas, si bien sus luces bellas, exentas siempre, siempre rutilantes, la tenebrosa guerra, que con negros vapores le intimaba, la pavorosa sombra fugitiva, burlaban tan distantes, que su atezado ceño al superior convexo aún no llegaba, del orbe de la diosa, que 3 veces hermosa, con 3 hermosos rostros se ostenta, quedando solo dueño del aire que empañaba, con el aliento denso que exhalaba, y en la quietud contento silencioso su mentía de las nocturnas aves, tan oscuras, tan graves, que aún el silencio nos interrumpía. Con tanto vuelo y canto del oído, mal, y aún peor del ánimo admitido, la avergonzada Nictímene acecha de las sagradas puertas los resquicios, o de las claraboyas eminentes los huecos más propicios, que capaz a su intento le abren brecha, y sacrílega llega a los lucientes faroles sacros de perenne llama, que extingue, si no infama, en licor claro la materia crasa, consumiendo que el árbol de Minerva de su fruto, de prendas agravado, con gojoso sudó y rindió forzado, y aquellas que su casa, campo vieron volver, sus telas hierba, a la deidad de Baco, inobedientes, ya no historias contando diferentes, en forma sí afrentosa transformadas, segunda forma niebla, ser vistas aún temiendo en la tiniebla, aves sin pluma aladas. Aquellas 3 oficiosas, digo, atrevidas hermanas, que el tremendo castigo de desnudas les dio pardas membranas, alas tan mal dispuestas, que escarnio son aún de las más funestas. Estas con el parlero, ministro de Plutón un tiempo, ahora, supersticioso indicio al agorero, solos la no canora, componían capilla pavorosa, máximas negras, longas, entonando, y pausas más que voces, esperando, a la torpe mensura perezosa, de mayor proporción tal vez, que el viento, con flemático echaba movimiento, de tan tardo compás, tan detenido, que en medio se quedó tal vez dormido. Este pues, triste son intercadente, de la asombrada turba temerosa, menos a la atención solicitaba, que al sueño persuadía. Antes sí, lentamente, su obtusa consonancia espaciosa al sosiego inducía, y al reposo los miembros convidaba, el silencio intimando a los vivientes, uno y otro sellando labios obscuro con indicante dedo. Harpócrates, la noche, silencioso, a cuyo, aunque no duro, si bien imperioso, precepto, todos fueron obedientes. El viento sosegado, el can dormido, este yace, aquel quedo. Los átomos no mueve, con el susurro hacer temiendo leve, aunque poco sacrílego ruido, violador del silencio sosegado, el mar no ya alterado, ni aun la instable mesía, cerúlea cuna donde el sol dormía, y los dormidos, siempre mudos, peces, en los lechos lamosos de sus obscuros senos cavernosos, mudos eran 2 veces. Y entre ellos la engañosa encantadora, Alcíone, a los que antes en peces transformó simples amantes. Transformada también, vengaba ahora, en los del monte senos escondidos, cóncavos de peñascos mal formados, de su aspereza menos defendidos, que de su obscuridad asegurados, cuya mansión sombría ser puede noche en la mitad del día, incógnita aún al cierto, montarás pie del cazador experto, depuesta la fiereza, de unos y de otros el temor despuesto, yacía el vulgo bruto a la naturaleza, el de su potestad pagando impuesto, universal tributo. Y el rey que vigilancias afectaba, aún con abiertos ojos no velaba. El de sus mismos perros acosado, monarca en otro tiempo esclarecido, tímido ya venado, con vigilante oído, del sosegado ambiente, al menor perceptible movimiento que los átomos muda, la oreja alterna aguda, y el leve rumor siente, que aún lo altera dormido. Y en la quietud del nido, que de brozas y lodo instable hamaca, formó en la más opaca parte del árbol, duerme recogida la leve turba, descansando el viento del que le corta al lado movimiento.
del Júpiter el ave generosa, como al fin reina, por no darse entera al descanso, que vicio considera, si de preciso pasa, cuidadosa de no incurrir de omisa en el exceso, a un solo pie librada fía el peso, y en otro guarda el cálculo pequeño, despertador reloj del leve sueño, porque si necesario fue admitido, no pueda dilatarse continuado, antes interrumpido, del regio sea pastoral cuidado. Oh, de la majestad, pensión gravosa, perdona, causa quizá que ha hecho misteriosa circular denotando la corona en círculo dorado, que el afán es no menos continuado. El sueño todo, en fin, lo poseía, todo, en fin, el silencio lo ocupaba. Aún el ladrón dormía, aún el amante no se desvelaba. El conticinio, casi ya pasando, iba, y la sombra dimidiaba, cuando de las diurnas tareas fatigados, y no sólo oprimidos del afán ponderoso del corporal trabajo, más cansados del deleite también, que también cansa, objeto continuado de los sentidos, aun siendo deleitoso. Que la naturaleza siempre alterna, ya una, ya otra balanza, distribuyendo varios ejercicios, ya el ocio, ya el trabajo destinados, en el fiel infiel con que gobierna la aparatosa máquina del mundo. Así pues, de profundo, sueño dulce los miembros ocupados, quedaron los sentidos del que ejercicio tienen ordinario. Trabajo, en fin, pero trabajo amado, si hay amable trabajo. Si privados no, al menos suspendidos, y cediendo al retrato del contrario, de la vida que, lentamente armado, cobarde embiste y vence perezoso, con armas soñolientas, desde el cayado humilde al cetro altivo, sin que haya distintivo, pues su nivel en todopoderoso gradúa por exentas a ningunas personas, desde la de a quien tres forman coronas, soberana tiara, hasta la que pajiza vive choza, desde la que el Danubio undoso dora, a la que junco humilde mora, y con siempre igual vara, como en efecto imagen poderosa de la muerte, Morfeo, el sayal mide igual con el brocado. El alma, pues, suspensa del exterior gobierno, en que ocupada en material empleo, o bien o mal da el día por gastado, solamente dispensa, remota si del todo separada, no a los de muerte temporal opresos, lánguidos miembros, sosegados huesos, los gajes del calor vegetativo, el cuerpo siendo, en sosegada calma, un cadáver con alma, muerto a la vida y a la muerte vivo, de lo segundo dando tardas señas, el del reloj humano, vital volante, que, si no con mano, con arterial concierto, unas pequeñas muestras, pulsando, manifiesta lento, de su bien regulado movimiento. Este, pues, miembro rey y centro vivo, de espíritus vitales, con su asociado respirante fuelle, pulmón, que imán del viento es atractivo, que en movimientos nunca desiguales, o comprimiendo ya o ya dilatando, el musculoso, claro arcaduz blando, hace que en él resuelle, el que lo circunscribe fresco ambiente, que impele ya caliente, y él venga su expulsión haciendo activo, pequeños robos al calor nativo, algún tiempo llorados, nunca recuperados, si ahora no sentidos de su dueño, que repetido no hay robo pequeño, estos pues de mayor, como ya digo, excepción, uno y otro fiel testigo, la vida aseguraban, mientras con mudas voces impugnaban la información, callados los sentidos, con no replicar solo defendidos. Y la lengua, que torpe enmudecería, con no poder hablar los desmentía, y aquella del calor más competente, científica oficina, próvida de los miembros despensera, que avara nunca y siempre diligente, ni a la parte prefiere más vecina, ni olvida a la remota, y en ajustado natural cuadrante las cuantidades nota, que a cada cual tocarle considera, del que alambicó kilo el incesante, calor en el manjar que, medianero, piadoso, entre él y el húmedo interpuso su inocente substancia, pagando por entero, la que ya piedad sea o ya arrogancia, al contrario voraz, necia, lo expuso, merecido castigo, aunque se excuse, al que en pendencia ajena se introduce. Esta pues, si no fragua de Vulcano, templada hoguera del calor humano, al cerebro enviaba, húmedos, mas tan claros los vapores, de los atemperados 4 humores.
que con ellos no solo no empañaba los simulacros que la estimativa dio a la imaginativa, y aquesta, por custodia más segura, en forma ya más pura, entregó a la memoria, que oficiosa grabó tenaz y guarda cuidadosa, sino que daban a la fantasía lugar de que formase imágenes diversas, y del modo que en tersa superficie, que de faro cristalino portento, así lo raro, fue, en distancia longísima se vían, sin que ésta le estorbase, del reino casi de Neptuno todo, las que distantes lo surcaban naves, viéndose claramente en su azogada luna el número, el tamaño y la fortuna que en la instable campaña transparente arriesgadas tenían, mientras aguas y vientos dividían sus velas leves y sus quillas graves. Así ella sosegada iba copiando las imágenes todas de las cosas, y el pincel invisible iba formando, de mentales, sin luz, siempre vistosas, colores, las figuras, no sólo ya de todas las criaturas sublunares, mas aún también de aquellas que intelectuales claras son estrellas, y en el modo posible que concebirse puede lo invisible, en sí mañosa las representaba y al alma las mostraba, la cual en tanto toda convertida a su inmaterial ser y esencia bella, aquella contemplaba, participada de alto ser, centella, que con similitud en sí gozaba, y juzgándose casi dividida de aquella que impedida siempre la tiene corporal cadena, que grosera embaraza y torpe impide el vuelo intelectual con que ya mide la cantidad inmensa de la esfera, ya el curso considera, regular, con que giran desiguales los cuerpos celestiales, culpa sí grave, merecida pena, torcedor del sosiego, riguroso, de estudio vanamente juicioso, puesta su parecer en la inminente cumbre de un monte, a quien el mismo Atlante, que preside gigante, a los demás enano obedecía, y Olimpo, cuya sosegada frente, nunca de aura agitada, consintió ser violada. Aún falda suya ser no merecía, pues las nubes, que opacas son corona de la más elevada corpulencia, del volcán más soberbio que en la tierra, gigante erguido, intima al cielo guerra, apenas densa zona de su altiva eminencia, o a su vasta cintura, cíngulo tosco son, que mal ceñido, o el viento lo desata sacudido, o vecino el calor del sol lo apura. A la región primera de su altura, ínfima parte, digo, dividiendo en tres su continuado cuerpo horrendo, el rápido no pudo, el veloz vuelo del águila que puntas hace al cielo, y al sol bebe los rayos pretendiendo entre sus luces colocar su nido, llegar, bien que esforzando más que nunca el impulso, ya batiendo las dos plumadas velas, ya peinando, con las garras el aire, ha pretendido, tejiendo de los átomos escalas, que su inmunidad rompan sus dos alas. Las pirámides dos, ostentaciones, de Menfis vano, y de la arquitectura, último esmero, si ya no pendones, fijos, no tremolantes, cuya altura, coronada de bárbaros trofeos, tumba y bandera fue a los Ptolomeos, que al viento que a las nubes publicaba, si ya también al cielo no decía, de su grande, su siempre vencedora ciudad, ya Cairo ahora, las que, porque a su copia enmudecía, la fama no cantaba, gitanas glorias, ménficas proezas, aún en el viento, aún en el cielo impresas, estas, que en nivelada simetría su estatura crecía, con tal disminución, con arte tanto, que, cuanto más al cielo caminaba, a la vista que el lince la miraba, entre los vientos entre los vientos se desparecía, sin permitir mirar la sutil punta, al primer orbe finge que se junta, hasta que fatigada del espanto, no descendida sino despeñada, se hallaba al pie de la espaciosa basa, tarde o mal recobrada del desvanecimiento, que pena fue no escasa, del visual alado atrevimiento, cuyos cuerpos opacos, no al sol opuestos, antes avenidos, con sus luces, sino confederados, con él, como en efecto, confinantes, tan del todo bañados, de su resplandor eran, que, lucidos, nunca de calorosos caminantes, al fatigado aliento, a los pies flacos, ofrecieron alfombra, aún de pequeña, aún de señal de sombra, estas, que glorias ya sean gitanas, o elaciones profanas, bárbaros jeroglíficos de ciego, error según el griego, ciego también, dulcísimo poeta, si ya por las que escribe, aquileyas proezas, o marciales de Ulises sutilezas, la unión no lo recibe de los historiadores, o lo acepta, cuando entre su catálogo elocuente
que gloria más que número le aumente, de cuya dulce serie numerosa fuera más fácil cosa al temido tonante, el rayo fulminante, quitar, o la pesada, a Alcide esclava errada, que un hemistiquio solo, de los que le dictó propicio Apolo, según de Homero, digo la sentencia, las pirámides fueron materiales, tipos solos, señales exteriores, de las que dimensiones interiores, especies son del alma intencionales, que como sube en piramidal punta al cielo la ambiciosa llama ardiente, así la humana mente su figura trasunta, y a la causa primera siempre aspira, céntrico punto donde recta tira la línea, si ya no circunferencia, que contiene infinita toda esencia. Estos, pues, montes dos artificiales, bien maravillas, bien milagros sean, y aun aquella blasfema altiva torre, de quien hoy dolorosas son señales, no en piedras, sino en lenguas desiguales, porque voraz el tiempo no las abre, no las borre, perdón. Los idiomas diversos que escasean, el sociable trato de las gentes, haciendo que parezcan diferentes, los que unos hizo la naturaleza de la lengua por solo la extrañeza, si fueran comparados a la mental pirámide elevada, donde sin saber cómo, colocada, el alma se miró, tan atrasados se hallaran, que cualquiera graduara su cima por esfera, pues su ambicioso anhelo, haciendo cumbre de su propio vuelo, en la más eminente, la encumbró parte de su propia mente, de sí tan remontada, que creía que a otra nueva región de sí salía, en cuya casi elevación inmensa, gozosa más suspensa pero ufana, y atónita aunque ufana, la suprema, de lo sublunar, reina soberana, la vista perspicaz, libre de anteojos, de sus intelectuales bellos ojos, sin que distancia tema, ni de obstáculo opaco se recele, de que interpuesto algún objeto cele, libre tendió por todo lo criado, cuyo inmenso agregado, cúmulo incomprensible, aunque a la vista quiso manifiesto dar señas de posible, a la comprensión no, que, entorpecida con la sobra de objetos y excedida de la grandeza de ellos su potencia, retrocedió cobarde. Tanto no, del osado presupuesto, revocó la intención, arrepentida, la vista que intentó descomedida, en vano hacer alarde, contra objeto que excede en excelencia las líneas visuales, contra el sol, digo, cuerpo luminoso, cuyos rayos castigos son fogosos, que fuerzas desiguales, despreciando, castigan rayo a rayo el confiado, antes atrevido y ya llorado ensayo. Necia experiencia que costosa tanto fue que Ícaro ya su propio llanto lo anegó enternecido, como el entendimiento, aquí vencido, no menos de la inmensa muchedumbre, de tanta maquinosa pesadumbre, de diversas especies conglobado, esférico compuesto, que de las cualidades de cada cual se dio, tan asombrado, que, entre la copia puesto, pobre con ella en las neutralidades de un mar de asombros, la elección confusa, equívoco las ondas zozobraba, y por mirarlo todo, nada había, ni discernir podía, bota la facultad intelectiva, en tanta, tan difusa, incomprensible especie que miraba desde él un eje en que librada estriba la máquina voluble de la Tierra al contrapuesto polo, perdón, la máquina voluble de la esfera al contrapuesto polo. Las partes ya no sólo, que al universo todo considera, serle perfeccionantes, a su ornato no más pertenecientes, mas ni aun las que integrantes, miembros son de su cuerpo dilatado, proporcionadamente competentes. Mas como al que ha usurpado diuturna obscuridad de los objetos, visibles los cortes, si súbitos le asaltan resplandores, con la sobra de luz queda más ciego, que el exceso contrarios hace efectos en la torpe potencia, que la lumbre del sol admitir luego no puede por la falta de costumbre, y a la tiniebla misma que antes era, tenebroso a la vista impedimento, de los agravios de la luz apela, y una vez y otra con la mano cela, de los débiles ojos deslumbrados, los rayos vacilantes, sirviendo ya, piadosa medianera, la sombra de instrumento, para que recobrados por grados se habiliten, porque después constantes su operación más firme se ejerciten, recurso natural, innata ciencia, que confirmada ya de la experiencia, maestro quizá mudo, retórico ejemplar, inducir pudo a uno y otro galeno, para que del mortífero veneno, en bien proporcionadas cantidades, escrupulosamente regulando las ocultas nocivas cualidades, ya por sobrado exceso,
de cálidas o frías, o ya por ignoradas simpatías o antipatías con que van obrando las causas naturales su progreso, a la admiración dando, suspendida, efecto cierto en causa no sabida, con prolijo desvelo y remirada, empírica atención examinada, en la bruta experiencia, por menos peligrosa, la confección hicieran provechosa, último afán de la apolínea ciencia, de admirable triaca, que así del mal el bien tal vez se saca, no de otra suerte el alma, que asombrada, de la vista quedó de objeto tanto, la atención recogió, que derramada en diversidad tanta aún no sabía recobrarse a sí misma del espanto, que portentoso había su discurso calmado, permitiéndole apenas, de un concepto confuso, el informe embrión que, mal formado, inordinado caos retrataba, de confusas especies que abrazaba, sin orden avenidas, sin orden separadas, que cuanto más se implican combinadas, tanto más se disuelven desunidas de diversidad llenas, ciñendo con violencia lo difuso, de objeto tanto, a tan pequeño vaso, aun el más bajo, aun al menor, escaso. Las velas en efecto recogidas, que fió inadvertidas, traidor al mar, al viento ventilante, buscando, desatento, al mar fidelidad, constancia al viento, mal le hizo de su grado, en la mental orilla, dar fondo, destrozado, al timón roto, a la quebrada entena, besando arena a arena, en la playa, de la playa el bajel, astilla a astilla, donde ya recobrado, el lugar usurpó de la carena, cuerda refleja, reportado aviso, de dictamen remiso, que en su operación misma reportado, más juzgó conveniente a singular asunto reducirse, o separadamente, una por una discurrir las cosas que vienen a ceñirse, en las que artificiosas 2 veces 5 son categorías, reducción metafísica que enseña, los entes concibiendo generales, en sólo unas mentales fantasías, donde de la materia se desdeña el discurso abstraído. Ciencia a formar de los universales, reparando, advertido, con el arte de defecto, de no poder con un intuitivo, conocer acto todo lo criado, sino que haciendo escala de un concepto en otro va ascendiendo grado en grado, y el de comprender orden relativo sigue necesitado del entendimiento limitado vigor, que a sucesivo discurso fía su aprovechamiento, cuyas débiles fuerzas la doctrina con doctos alimentos va esforzando, y el prolijo, si blando, continuo curso de la disciplina, robustos le va alientos infundiendo, con que más animoso al palio glorioso, del empeño más arduo, altivo aspira, los altos escalones ascendiendo, en una ya en otra cultivado, facultad, hasta que insensiblemente la honrosa cumbre mira, término dulce de su afán pesado, de amarga siembra, fruto al gusto grato, que aun a largas fatigas fue barato, y con planta valiente la cima huella de su altiva frente. De esta serie seguir mi entendimiento, el método quería, o del ínfimo grado, del ser inanimado, menos favorecido, sino más desvalido, de la segunda causa productiva, pasar a la más noble jerarquía, que en vegetable aliento primogénito es, aunque grosero, de Tetis, el primero, que a sus fértiles pechos maternales, con virtud atractiva, los dulces apoyó manantiales, de humor terrestre, que a su nutrimento natural es dulcísimo alimento, y de 4 adornada operaciones, de contrarias acciones, ya atrae, ya segrega diligente, lo que no serle juzga conveniente, ya lo superfluo expele, y de la copia la substancia más útil hace propia. Y esta ya investigada, forma inculcar más bella, de sentido adornada, y aún más que de sentido, de aprehensiva fuerza imaginativa, que justa puede ocasionar querella, cuando afrenta no sea, de la que más lúcida centellea, inanimada estrella, bien que soberbios brille resplandores, que hasta a los astros puede superiores, aún la menor criatura, aún la más baja, ocasionar envidia, hacer ventaja, y de este corporal conocimiento, haciendo, bien que escaso, fundamento, al supremo pasar maravilloso, compuesto triplicado, de 3 acordes líneas ordenado, y de las formas todas inferiores, compendio misterioso, bisagra engasadora, de la que más se eleva entronizada, naturaleza pura, y de la que criatura, menos noble, se ve más abatida, no de las 5 solas adornada, sensibles facultades, más de las interiores, que 3 rectrices son ennoblecida, que para ser señora de las demás, no en vano, la adornó sabia poderosa mano,
fin de sus obras, círculo que cierra la esfera con la tierra, última perfección de lo criado, y último de su eterno autor agrado, en quien con satisfecha complacencia su inmensa descansó magnificencia, fábrica portentosa, que cuanto más altiva al cielo toca, sella el polvo la boca, de quien ser pudo imagen misteriosa, la que águila evangélica, sagrada, visión en Patmos vio, que las estrellas midió, y el suelo con iguales huellas, o la estatua eminente, que del metal mostraba más preciado, la rica altiva frente, y en el más desechado material, flaco fundamento hacía, con que al leve vaivén se deshacía, el hombre, digo, en fin, mayor portento, que discurre el humano entendimiento, compendio que absoluto parece al ángel, a la planta, al bruto, cuya altiva bajeza toda participó naturaleza. ¿Por qué? Quizá porque más venturosa que todas, encumbrada a merced de amorosa unión sería, oh, aunque repetida, nunca bastantemente bien sabida, merced, pues ignorada, en lo poco apreciada, parece, o en lo mal correspondida. Estos, pues, grados discurrir quería unas veces, pero otras disentía, excesivo juzgando atrevimiento, el discurrirlo todo, quien aun la más pequeña, aun la más fácil parte no entendía, de los más manuales efectos naturales, quien de la fuente no alcanzó risueña, el ignorado modo, con que el curso dirige cristiano, con que el curso dirige cristalino, deteniendo en ambaje su camino los horrorosos senos de Plutón, las cavernas pavorosas del abismo tremendo, las campañas hermosas, los eliseos amenos, tálamo ya de su triforme esposa, clara pesquisidora registrando, útil curiosidad, aunque prolija, que de su no cobrada bella hija, noticia cierta dio a la rubia diosa, cuando montes y selvas trastornando, cuando prados y bosques inquiriendo, su vida iba buscando, y del dolor su vida iba perdiendo. Quien de la breve flor aún no sabía, por qué ebúrnea figura circunscribe su frágil hermosura, mixtos por qué colores, confundiendo la grana en los albores, fragrante le son gala, ámbares, por qué exhala, y el leve, sí, más bello, ropaje al viento explica, que en una y otra fresca multiplica, hija, formando pompa escarolada, de dorados perfiles cairelada, que, roto del capillo el blanco sello, de dulce herida de la cipria diosa, los despojos ostenta jactanciosa, si ya el que la colora, candor al alba, púrpura a la aurora, no le usurpó, y mezclado, purpúreo es ampo, rosicler nevado, tornasol que concita, los que del prado aplauso solicita, preceptor quizá vano, sino ejemplo profano, de industria femenil que el más activo, veneno, hace 2 veces ser nocivo, en el velo aparente, de la que finge tez resplandeciente. Pues si a un objeto solo, repetía, tímido el pensamiento, huye el conocimiento, y cobarde el discurso se desvía, si a especie segregada, como de las demás independiente, como sin relación considerada, da las espaldas el entendimiento, y asombrado el discurso se espeluza del difícil certamen que rehúsa, acometer valiente, porque teme, cobarde, comprenderlo, o mal, o nunca, o tarde, cómo en tan espantosa máquina inmensa discurrir pudiera, cuyo terrible e insoportable peso, si ya en su centro mínimo no estribara, si ya en su centro mínimo, cómo en tan espantosa máquina inmensa discurrir pudiera, cuyo terrible e insoportable peso, Dios, perdón, va de vuelta. ¿Cómo en tan espantosa máquina inmensa discurrir pudiera, cuyo terrible e incomportable peso, si ya en su centro mismo no estribara, de Atlante a las espaldas agobiara, de Alcides a las fuerzas excediera, y el que fue de la esfera, bastante contrapeso, pesada menos ponderosa, su máquina juzgara, que la empresa de investigar a la naturaleza? Otras, más esforzado, demasiada acusaba cobardía el lauro antes ceder, que en la lid dura, a ver siquiera entrado, y al ejemplar osado, del claro joven la atención volvía, auriga altivo del ardiente carro, y el, si infeliz, bizarro, alto impulso, el espíritu encendía, donde el ánimo halla, más que el temor ejemplos de escarmiento, abiertas sendas al atrevimiento, que una llaves trilladas no hay castigo,
que intento baste a remover segunda ambición, digo, ni el panteón profundo, cerúlea tumba a su infeliz ceniza, ni el vengativo rayo fulminante mueve, por más que avisa, al ánimo arrogante, que el vivir despreciando determina su nombre eternizar en su ruina. Tipo es, antes, modelo, ejemplar pernicioso, que alas engendra a repetido vuelo del ánimo ambicioso, que del mismo terror haciendo halago, que al valor lisonjea, las glorias deletrea entre los caracteres del estrago, o el castigo jamás se publicara, porque nunca el delito se intentara, político silencio antes rompiera, los autos del proceso, circunspecto estadista, o en fingida ignorancia simulara, o con secreta pena castigara, el insolente exceso, sin que a popular vista el ejemplar nocivo propusiera, que del mayor delito la malicia, peligra en la noticia, contagio dilatado trascendiendo, porque singular culpa solo siendo, dejara más remota a lo ignorado su ejecución, que no a lo escarmentado. Mas mientras entre escollos zozobraba, confusa la elección, sirtes tocando de imposibles en cuanto se intentaba, rumbo seguir, no hallando materia en que cebarse, el calor ya, pues su templada llama al fin, aunque más templada sea, que si su activa emplea, operación, consume, si no inflama, sin poder excusarse, había lentamente el manjar transformado, propia substancia de la ajena haciendo, y el que hervor resultara bullicioso de la unión entre el húmedo y ardiente. En el maravilloso, natural vaso había ya cesado, faltando el medio, y consiguientemente los que de él ascendiendo, soporíferos, húmedos vapores, el trono nacional embarazaban, desde donde a los miembros derramaban dulce entorpecimiento, a los suaves ardores del calor consumidos, las cadenas del sueño desataban, y la falta, sintiendo alimento, los miembros extenuados, del descanso cansados, ni del todo despiertos ni dormidos, muestras de atardecer el movimiento, con tardos esperezos, ya daban extendiendo los nervios poco a poco, entumecidos, y los cansados huesos, aún sin entero arbitrio de su dueño, volviendo al otro lado, a donde empezaron los sentidos, dulcemente impedidos del natural belenio, su operación, los ojos entreabriendo, y del cerebro ya desocupado, las fantasmas huyeron, y como de vapor leve formadas, en fácil humo, en viento convertidas, su forma resolvieron. Así linterna mágica, pintadas, representa fingidas, en la blanca pared varias figuras, de la sombra no menos ayudadas que de la luz, que en trémulos reflejos, los competentes lejos, guardando de la docta perspectiva, en sus ciertas mensuras de varias experiencias aprobadas, la sombra fugitiva, que en el mismo esplendor se desvanece, cuerpo finge formado, de todas dimensiones adornado, cuando aún ser superficie no merece. En tanto el padre de la luz ardiente, de acercarse al oriente, ya el término prefijo conocía, y al antípoda opuesto despedía, con trasmontantes rayos, que de su luz en trémulos desmayos, en el punto hace mismo su occidente, que nuestro oriente ilustra luminoso. Pero de Venus, antes el hermoso, apacible lucero, rompió el arbor primero del viejo Titón, la bella esposa, amazona de luces mil vestida, contra la noche armada, hermosa y atrevida, valiente aunque llorosa, su frente mostró hermosa, de matutinas luces coronada, aunque tierno preludio ya animoso del planeta fogoso, que venía a las tropas reclutando de bisoñas vislumbres, las más robustas, veteranas lumbres, para la retaguardia reservando, contra la que tirana usurpadora del imperio del día, negro laurel de sombras mil ceñía, y con nocturno cetro pavoroso las sombras gobernaba, de quien aún ella misma se espantaba, pero apenas la bella precursora, signífera del sol, el luminoso, en el oriente trémolo estandarte, tocándolo alarma todos los suaves, sibélicos clarines de las aves, diestros, aunque sin arte, trompetas sonorosos, cuando como tirana al fin, cobarde, de recelos medrosos, embarazada, bien que hacer alarde, intentó de sus fuerzas, oponiendo de su funesta capa los reparos, breves en ella de los tajos claros, heridas recibiendo, bien que mal satisfecho su denuedo, pretexto mal formado fue del miedo, su débil resistencia conociendo, a la fuga ya casi cometiendo, más que a la fuerza, el medio de salvarse, ronca tocó bocina,
a recoger los negros escuadrones para poder en orden retirarse, cuando de más vecina plenitud de reflejo fue asaltada, que la punta rayó más encumbrada de los del mundo erguidos torreones. Llegó en efecto el sol cerrando el giro, que esculpió de oro sobre azul zafiro, de 1000 multiplicados, 1000 veces puntos, flujos 1000 dorados, líneas digo, de luz clara, salían de su circunferencia luminosa, pautando al cielo la cerúlea plana, y a la que antes funesta fue tirana, de su imperio, a tropadas embestían, que sin concierto, huyendo presurosa, en sus mismos horrores tropezando, su sombra iba pisando, y llegar al ocaso pretendía. Con él, sin orden ya, desbaratado, ejército de sombras, acosado, de la luz que el alcance le seguía. Consiguió al fin la vista del ocaso, el fugitivo paso, y en su mismo despeño recobrada, esforzando el aliento en la ruina, en la mitad del globo que ha dejado el sol desamparada, segunda vez rebelde determina mirarse coronada, mientras nuestro hemisferio, la dorada, ilustraba del sol madeja hermosa, que con luz judiciosa, de orden distributivo, repartiendo a las cosas visibles sus colores, iba y restituyendo entera a los sentidos exteriores su operación, quedando a luz más cierta el mundo iluminado, y yo despierta.